Jonathan Edward in a timi cu ziang a si ti si le, cabu pakhat te rak ngan, The End for Which God Created the World by Jonathan Edwards timi kha John Piper, pastor lar zet ih top five ah cabu lak ih a tel ban mi si. The End for Which God Created the World, leilung tlun Pathian a sersiam san a netnak ah ziang a si. Cumi a title kha ka lak a si lo nain, tuizan ih nu pawl hnenah nubu tuizan caan ih ka sim dingmi cu, The Purpose for Which God Created Woman in the Church. Biakinn sung ih Pathian in nu pawl a retnak san, nunau a retnak san an hnaṭuan timi kha doctrinal deuh in tuizan kha run sim thei ka tum. Kan Bible siar dingmi cu kuat khat Timote bung 2 cang 9 ihsin cang 15 kha kan Bible kan nei si le kei hi tawimi ka run ring ih Bible tum ngaingai ṭha ngaingai rat um ih kuat khat Timote bung 2 cang 9 ihsin cang 15 ah khan kan rat um, kei khami thu thaw khan thazaang lak tlannak kan nei ding. Pathian hnenah bomnak dil in thlacamnak kan nei ta ding. Hallelujah, cungnung bik Bawipa kan Pathian, kan lungawi tuk lawmmam, tuizan ah caan ṭha caan sunglawi in tuahsak, nubu hmin ih khawm awknak ah nangmai thuthang ṭha thawi hlawm aw thei dingin caan ṭha in tuahsak, minung hiti zat in run hruai. Pa Pathian, hitawk ih um lo kan saya pawl khal an umnak hmun cio ah lamhruai an khualtlawnnak cio ah tuizan ih hitawk ih a ra suakmi kan zate hnenah na Fapa Jesuh Khrih feh tlangin Thlarau Thianghlim in na ṭongkam hmangin bulpak cio kan nunnak ah thu in sim in zirh dingah na zaangfah bomnak lo dil in na sunlawinak dingah in rundamtu thosal kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam, Pa Pathian. Amen. Ka run siar duh lo ding. Kan sim pha ka run siar sawn ding ih thil pathum lawng a si ding khami sung ihsi kan zoh dingah maw? Pathum lawng a si. A pakhatnak ah cun nunau Bible ih a sim tikah sunglam mawinak kha Bible in a uar sawnmi si, lenglam aiin ti kha pakhatnak ih kan sim dingmi si. A pahnihnak ah cun hnaṭuan ṭha, good works, khami kha Bible in a uar sawn, nunau thu a sim khalah ṭongkam ṭha lawng si lo maw? Ṭongkam ṭha tla a ṭha tuk neih dingmi a si, ṭongkam sia aiin ṭongkam ṭha neih ding a si. Asinain ṭongkam ṭha lawng a si le ṭha lo ah a cang thei, tuahnak, ṭuannak ṭha um lo a si ahcun kha kha pahnihnak ah kan rel dingmi a si. A netabik pathumnak ahcun nunau Bible ih a sim tikah thuawihnak, zawnlunnak khami sawn kha si dingah khan a sim. Thuneihnak lam kha si lo dingah. Cumi cu hi tuizan ih Bible kan zoh dingmi khalah a rung fiang vivo ding. Iowa ih ka feh zikah nu pawl khin Mizo khi cu mi an upatnak ah pu timi an ko ih tlangval hrangah tla cun kaih lo zet cu maw? Pu Cungnung Lal an ti e khei. Fala hman nei hrih lo, nupi hman nei hrih lo, fate hman nei hrih lo cu pu in ti hngal lawk mai ih kannih lam mi hitawk ah tla zahnak ah ka ti, pu, pu tiin ka ko ih an duh hmel lo nasa. Pu, pu awm zetzet hman an duh lo. Tu nei zo hman an duh lo deuh vek kha si. Cumi Iowa ih feh dingah pu, na ra ding cangmang cu nu caan ah caan kan lo kian ding ih USA ahcun hna tla kan ṭuan ve nunau in. Cutikah inn lamah kanmah lawng kan pasal in in rin tikah har kan ti ve zet. Cule bang cing ih va khawm awk tla har. Cubetah fate tlawng thlah maw kha vek thawn nunau kan tuah ding hi biakinn ah le a tam ve tikah a har tuk. Himi na rat ah khan Bible in ziang si nunau kan tuah ding hi in simmi kohhran ah, cule innsungsang ah pasal thawn, fate kilkhawinak thawn, Bible thawn in ra sim ciamco aw ti kha in rat sawmmi a si. A thupi ngaingai, Pathian in in sersiam san lawng a si lo ih in rundam san, biakinn ih in retnak san, kanmah le tuah ding cio te kha kan thei ih kan tuah a si ahcun Pathian in sunlawihnak a co ding ih khami kha kan innsungsang le bulpak khalah thluasuahnak kan co dingmi a si. Nunau thu a rel tikah hitawkah a pakhatnak ah inner beauty, not outer beauty timi kha a pakhatnak ah a si khami kha. Sunglam mawinak a tel lo a si ahcun lenglam mawinak cu rei a daih lomi a si. Sunglam mawinak kha ka nu in ziang a ti ti si le kan BCBC nu pawl hi ka zoh rero ih hmelsia an um lo a ti. E khei, zuai zo dah. Hmelsia um lo cu nu pawl cu an turu nasa si. Mino te ziang lehlam maw? Khami kan hmuh theimi cu lenglam mawinak kha a si. Lenglam mawinak ah cun cu ka nu ih mithmuh ah cun kan mawi ṭheh a si cu nu pawl. Thungai so khaw. Hitawkah ziang a ti cang 9nak ah, cuti vek thotho in nunau pawl khal ningzah hna thiam in le a mawi tawk tein hnipuan zoh mawi thawn thuam aw hai sehla, samphiar in siseh, sui in siseh, keplung in siseh, hnipuan mankhung zet thawn siseh, thuam aw lovin. Asinain a Mirang Bible ah Peter cakuat ah malte ka run zoh leh sal ding leh hnuah, khami samphiar le thil dangdang run relmi kha tuah lo bepbep cu a si lo ti kha Bible lehnak ṭhenkhat ah kan hmu. Merely ti kha run hmang cu. Khavek samphiar le kawrman, kawrkhung zetzet, thuamhnaw ṭha zetzet, thuam aw thei kan si ahcun khami va thuam awk kha a sual ciamco a si lo. Asinain khami lawng a si ah kha cun a ṭha lo tinak a si. Curuangah lenglam mawinak lawng si lo, sunglam mawinak timi kha a thupi sawnmi a si timi kha a pakhatnak kan hmuh theimi. Curuangah hnipuan zoh mawi timi kha modest apparel timi kha a si. Pakhat pa thusim pa in a ti, kan cei awk tla hi mi hrangah a si cu kan cei awk men a ti. Mipa tla hi inn sung ih an um dingah hin suit thawi um ṭhepṭhep ka hmu dah lo a ti. Cuve um ṭhepṭhep kan si ahcun ziang lehlam maw? Kan cei awk hi mi zoh mawi ding men ah a si cu. Cule mipa hi kan hmai kan phiah hin leng kan suak ding tinak a ti. Nunau cu an hmai an phiah hin inn ah an um ding tinak a ti. Ziangtin leng an suak ding le make up an hnih ciamco cu lenglam mawinak te kha. Cule hinah a pakhatnak cu hnipuan zoh mawi timi kha kan cei awk tla kha a awm ang te mawi tawk te kha a timi si. Maw, awm ang te mawi tawk te. A pahnihnak cun ningzah hna thiam a ti kha propriety. Ningzah hna thiam in nunau kha kan cei awk ah tla, kan umdan ah tla ningzah thiam kha zumtu nunau cun a tuah dingmi si. Pakhat nu an ti si lawm. Tulai ahcun cei awk tla hi hmel ṭhat lo a theih nawn lo. Hmel ṭhat a theih thluh an ti. Pathian ih sersiam lo khalah. Ziangahtile a phunphun taksa an ben thei cu artificial beauty maw? Pakhat nu tla cu a hi lamah extra rat ben deuh a si ding. Khakha a benmi kha malte a rat rem lo ti si. Pakhat pa in a hmuh ih a kawng a herh cual a nei a vun massage ciamco ti si. A si lo lo, a rung lang ciamco. Khavek tete khan mawinak khal a phunphun kan ben awk thei tulai cun. Curuangah khavek kha zumtu cun khavek ih paisa va sen ciamco tla kha maw? A ṭul lo a si lo maw? Ningzah thiam in a ti tikah thil kan tuah tikah awm ang tawk te kha um tinak si. A pathumnak cun mawi tawk te a timi moderation timi kha a mawi tawk te tu ih ka relmi ciah kha si. Thlacamnak ah kan nu lak ihsin rel a poi lo ding ih thlacam ih ra lo nan hlawknak dingah Julie nun a ti si lawm, kan unau, an unau nu kha paisa an kuat, cei awknak a rat lei, a hni awknak ah mit a thling thluh ti si. Kawknak ding ka hawl ding a ti, a kawk hrih kei maw? Ka nu le thawn theih kan cak tuk, a kawk hrih le hrih lo. Mi har ngaingai in sumpai kan ṭuan kan hi kuat ih cei awknak te a rat hni awk ih a hnih tam deuh si, a mit a thling thluh a ti. Mawi duh tuk khal a ṭha lo a ti. A si ciah a si. Mawi duh tik ih paisa tam tuk hmang cun kan hmai tla si sual ṭheh cu kan hmai pian lo vekvek tla ih um thluh tiang ko ih si lo tuk lawmmam ih vun ti ciamco kha, khami kha cu godly woman, nunau Pathian ṭihzahmi hrangah cun hitawk ah ti vekin hnipuan zoh mawi, modest apparel, cule ningzah hnathiam te ih, cule a mawi tawk te ih cei awk kha a si. Samphiar sui keplung hnipuan a timi kha ti lo bepbep lam si lo, a mawi tawk a um ti kha a si. Inner beauty timi hi a sunglam mawinak. Cumi ciah cu minung kan palh ringringnak a si. Ziangahtile minung cun lenglam kan zoh ihsin thu kan ṭhen ringring. Minung kan palh zo vek khal. Khami ciah a si, Pathian thu kan sung ih a um ih Pathian thu ih kan ciah awk ih Pathian ih hmuh dan ih kan hmuh hi si, zumtu ṭhanlennak ah thupi. Kan ruah dan khal Pathian ih ruah dan nei thei dingah, kan hmuh dan khal Pathian ih hmuh dan nei thei dingah, cumi cu si zumnak ih ṭhang vivo ih a thupitnak cu. Samuel tla kha zoh la, Saul Pathian a hnong zo ih Israel siangpahrang pahnihnak Jesse fale pawl hriak va thi aw a ti. David in unau pasarih mipa nei. David kha hramlak ah, David khal koh ding hmanah a nu le pa khal, a u le nau khal an rot lo kha ka ning natpi tuk David hrangah. Samuel a va, an unau pasarih cu an tlar awk. Samuel in ziang a ti? Hi pa Eliab hmaisa bik, amah a si ko ding, a ruang a ṭha, pian a ṭha, amah hi a si ding hriak ka thih dingmi cu Pathian a si lo. Pahnihnak ra si lo, pathumnak si lo, an si lo thluh. Fadang na nei lai maw? Pakhat kan nei lai, hramlak ah um, va ko uh a ti. David kha si cu. Pathian in sunglam mawinak David in a rak nei. Pathian in ziang si ka thinlung pumi ka hawl a timi ciah kha maw? David in cu ka thinlung pu kha David a si, hriak a thih. Siangpahrang dingah nunau pawl a relmi ciah khan kawhhran ah tla khan khami sunglam mawinak kha kuat 1 Piter bung 3 cang 3 ihsin cang 4 ah nunau thu a run rel sal hi ti him. Thinlung sungih a thup awmi minung a ti. Cuih thinlung sungih a thup awmi cu a siat thei lomi hidden person a ti cu. Hidden person. Cumi cu zo pawl lawngin an nei ti a si le mi piangthar lawngin an nei. Hidden person timi cu Jesuh Khrih ah nun thup kan rel ringringmi kha mi piangthar lawngin khami kha nu pawl, nunau pawl, Jesuh Khrih a neitu lawngin cuih hidden person kha an nei. Cumi mawinak kha si, ra lang suak dingmi cu sunglam mawinak neih hmaisa. Cumi cu mi piangthar lawngin an neihmi a si. A ropi tuk, hidden person. Ngaihtuah hman uh, hidden, a thup awmi. A thup awmi cu minung in an hmu thei lo, khami kha. A cotu a neitu lawngin an thei. Cumi kan nei a si ahcun sunglam ihsi khan a lenglam tla hi a ra lang suak tengteng dingmi kha a si. Kan sunglam a mawi si ahcun kan lenglam khal a ra mawi sinsin ding. Cawn cop a si lo. Cumi sunglam minung a thup awmi kan nei lo a si ahcun lenglam lawng kha cu cawn cop ah a cang ding. Tahṭhimnak ah cawn cop hi a theih cu pangpar lem tla hi cawn cop cu a kel ringring. A kel ringring. Zumtu nun cu kel ringring a theih lo. Dung kan sim aw, hmai kan nawr ti kha si. Pangpar tla hi a lem hi cu a par ngai ring, a par ringring. Rim tla nei cuang lo, amah kel a si ringring. Cumi sunglam Jesuh Khrih nun a neimi nunau cu a mawi tukmi, a mawi tukmi a si. Cumi cu a mawinak san cu Proverb bung 31 cang 30nak ah khan lenglam mawinak cu a cuai thei, mi bum thei a si. Pathian a ṭihzahtu a ti. Cuih Pathian ṭihzahnak a neitu cu, cu mi piangthar ciah kha a si cu. Cumi cu gentle a ti lala. Gentle hnuaidor ti khan kan lam ṭong cun in lehsak i. Gentle, nunau gentle. Cumi gentle kan ti tikah mi tampi nan thei, kan theih sual ṭheu. Nunau kha gentle ti ruah, nunnem ti kha pasal a mawh khal i daite i rat um men ding ti vek maw? Kha vek ding zong kha a si lo. Gentle a timi kha weakness lam kha a si lo lawlaw hinah a sim duhmi cu. Gentle a timi cun a controlled strength, attitude of warmth, patience and kindness kha a si. Nunau kha cu hlumnak a nei, cule zai khi dawh theinak, tuar theinak, patience kha a nei ti kha a si. Tuar thei hi a har ho kho, khami kan neih lo a si ahcun. Ka nu khal a tuar thei lo lawlaw Delhi ah pakhat pa thawn an bia aw ṭheu kan kawhhran. Khi kawhhran upa a si, like deacon maw? A run call tikah Pu Fai a si a hmin. A ṭong a muang tuk cu anih kha. Hello, nan dam maw? Pu, ka balance a sem thluh ding, ṭong zangzang aw, ti balance le ka a thun tete thun kha si tikah maw, ṭong zangzang aw, ṭong zangzang aw. Ṭhenkhat cun ṭong muang tuk i hngah theih lo, pakhat pa sermon a let an ti kha. Zakia thuhla sermon kha si. A lettu pa khan a run sim ciamco cu, "Ei, kha can ka thleng hrih lo," a ti. "Ziah kha can ka thleng hrih lo, ka sim lo tiang ten a sim," a ti. "Zakai thu cu ka thei lutuk si lawm. Na rel cu ka lo hngah ṭul lo, ka thei tuk," a ti. Ti si. Kha kan man hlap minung cu. Cule nunau, nu kan si ah tla, pasal parah tla maw, cun fate parah maw, tuar thei lo ih vuk, vuk, vuk vun ti mai khi maw, bang caan ah tla cun vun king rori hman a ol zo ko. Asinan gentle timi cu khami tuar thei cah lonak lam kha si lo, nunau khan cak lo in um uh, nan cak lo em e, kha lam kha si lo ih, mi cak kan si tla si le, Pathian lamah tla a thei sawn tla kan si tla si le, tuar thei, daite ih um thei kha vek maw, kan cahnak tla kha control a ṭul caan ah control ṭhing awk thei tinak si cu. Cule quiet a ti lala ih, quiet timi tla kha khi ṭong ding a ṭul caan khal ih ṭong lo ih daite ih um ringring men kha vek lam kha si lo. Daite ih khi milem bang ih maw, ṭong ti, ṭong ti kha nei lo, um miauh mi men. Ṭong ṭulnak le midang thazaang an ngahnak ding khal ih khati um ringring men kha si lo ih, khami quiet a timi khan rest, peace in the grace of God a ti. Pathian ih in tuah ṭhehsakmi ih daite colh lam kha si cu a relmi quiet a timi nunau kha maw. Pathian ih ṭhatnak le in tuahsakmi par ih colh hahdam thei. Cumi cu, cumi thei dingah cun mi piangthar a tirah khan ka ti zo ih Holy Spirit nei, Thlarau Thianghlim nei. Cule khavek ih thinheng a um caan khal ih vun hngah thei sung, pause, vun colh sung, vun ruat ta, ṭong hlan ih vun ruat ta ti deuh khan vun colh sung ta. Cule vun ruat, ka tuah dingmi, ka ṭong dingmi kha ti ih vun ruah deuh ta. Cumi dingah cun Proverb thufim kan siar ding kha, kan cah aw ringring ih tiah thufim siar kha a ni mil tete in thla khat ah voi khat kan siar so cun kum khat ah thla 12 voi 12 Proverb lawngah kan ṭheh ding ih, cun ni khat pakhat te lawng kha a ni mil tuisun ni 19, ni 18 tiah ni 18, bung 18 siar. Khami kha si. A pahnihnak kan feh ding ih, good works, not good words. Mirang pawl in thufim an neihmi a ziang an ti ti si le, "Actions speak louder than words," ti kha Mirang ih thufim si. Ṭong lawng a si lo ih tuahnak kha a ring sawn ringring maw? Ṭongkam ṭha le ṭongkam thiam a thupi tuk. Khami cu talent tla a si kho ding maw? Skill a si, skill pakhat, thiamnak pakhat a si. Kha kha a ṭha lo a si lo. Asinan khami kan ṭong ṭheh hnuah khan tuahnak in a thlun lo a si le cu a poi zetmi kha a si. Umze nei lo ah khan a can thei ruangah Mirang pawl ih thufim an rat neihmi te cu thil tinak in ṭongkam ai in thu a rel na sawn ti kha a si. A ṭongkam a na sawn kan ti kei cu maw, tuahnak in. Cumi cu cang 10nak ah a run simmi si. Nunau Pathian ngaihsak ti awtu, aw, kan ti aw thei. Asinan hnaṭuan ṭha thawn thuam aw sawn hai sehla ka duh timi te kha vun ti. Hnaṭuan ṭha thawi thuam awk maw, kor kan hruh zing tin kan hngilh lo ih kan thuam awk vek tein hnaṭuan ṭha thaw khan nunau kha thuam aw ding kha hitawk ah in simmi a si. Cumi cu hnaṭuan ṭha in a thlun lo a si le kha a kim nawn lo cu maw? Pathian ka ngaihsak kan ti nain a pehzomtu a um nawn lo a si ah kha cun ke pahnih nei ding pakhat lawng nei, kut pahnih nei ding pakhat lawng nei, mit pahnih pakhat lawng nei ti vek khan a va si vivo, a kim nawn lo. Hnaṭuan ṭha pawl a timi ziang a si pei a si le, Jesuh Khrih nunau pawl kha riantu an rat um, Jesuh Khrih kan Bawipa kha maw, certain women with substance, an thil neihmi rori in an minister a ti cu, a parah khan rong an rak bawlsak kan Bawipa Jesuh Khrih. Zo pawl in? Nunau ṭhenkhat pawl in a ti, Luk bung 8 sungah. Cule Dorcas kha thil ṭha a tuah ih bawmnak tuah tam zettu, taima zettu a ti, Dorcas. A thih hnu khalah Peter in a thlacamnak thawi a ra nunsal kha maw, Dorcas an ui tuk, an khua le kawhhran pawl tla in an ui tuk rori a vun thi ah Peter in a thlacamnak hman Pathian nunnak a pek sal. Cun kawhhran siahhlawh Phoebe a ti, nunau thotho si. Paul in Thuthang ṭha ka ruang ih ka rong in bawlsaktu nunau pawl rat zoh ṭha uh ti kha nunau pawl thu kha a run sim lala, rongbawlnak Thuthang ṭha ah an tel a si nunau pawl kha. A netabik ah cun submission, ziang si, pek luh awknak a si lo le tangdornak thawi thuawihnak, not authority ti kha Bible in in simmi a si. Zumtu cu Bible kan pom tikah le Pathian ṭongkam a si tikah Pathian thute vun theih kha a thupi bikmi sawn si. Not authority lam kha si lo nunau kha. Ziangahtile Hinah hin pahnih hmuh dan a um ih, cumi cu kanmah kan pom dan a si ding maw? A zan Bible ihsin kan run sim ding ih, ziang mi in na lung a lo dum deuh ti kha cu nangmah a si ding ih. Complementarianism timi le egalitarianism timi a um ih, a hmaisa deuh kha cu Pathian in in sersiam tikah Pathian par ih in sersiamtu par kan hlutnak cu a bang rep. Minung 100 ah 100 nunau tla si ve, mipa khal 100 ah 100 minung kan si. Pathian vanram kai thei veve, ziangkim ah kan tluk aw maw, sersiamnak ah minung famkim 100 ah 100 kan si. Pakhat cu minung a si lo deuh ti vek kha a si lo. Minung 100 ah 100 kan si. Asinain Pathian in in sersiam tikah kan tuah ding kha cu role timi, kan job kan tuah ding kha cu a dang ti kha complementarianism kha cun Bible thawi an hmuh fengmi a si. Minung cu kan si veve, kan tuah ding a dang. A neta deuh cun minung kha kan si veve, kan tuah theimi khal a bang aw veve, kan hlawh khal bang aw ding, innsungsang ih kan tuah khal bang aw ding. Kha vek ih egalitarianism kha a si, neta deuh cu. Cumi cu hitawk ah ka run siar ding ih kan Bible thotho ah cang 11 ihsin cang 15 netnak ah khan a run simmi cu nunau cun thuawihnak hmuahhmuah thawn dai tein zir seh, asinain nunau ih thuzirh cu ka awih lo. Mipa tlun ih thu a neih khal ka awih lo. Cu hnakin dai tein um sawn seh, ziangahtile Adam cu siam hmaisat a si, cu hnuah Evi a siam. Cun Adam cu bum in a um lo, asinain nunau cu bum in a um ih dan buarnak ah a tlu. Sikhalsehla anih cu nau hrinnak in rundam a si ding. Ziang si a san khami kha maw? Nau hrinnak in rundam a si ding. Rinnak le duhdawtnak le thianghlimnak ah felfai tein an um peh vivo a si ahcun ti kha a si. A pakhatnak ah cun submit to the authority of God's word. Pathian ih Bible thuneihnak hi tluk luh kha in fialmi a si. Cucu zumtu kan zate hrangah a si ih, tuizan cu nu pawl a si tikah nunau hrang deuh ah khan a si ko. A pakhatnak cun zo ih thuneihnak ah ka tlu lut ding. Pathian thuneihnak ah. Amen. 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 Pathian thuneihnak ah, Pathian thu kha thunei bik a si tikah. Cumi cu kan tlu lut a si, kan tluk luh dan cu Mary, kan Bawipa Jesuh Khrih ih nu. Pathian nu a si maw ti kha thusuhnak a um. Cu lam cu kan vun lut thuk lo ding nain kan Bawipa Jesuh Khrih nu khan a nu a si theinak dingah ziang a ti? Na salnu ka si. Na sim vekin ka parah thleng seh a ti. Amen a ti thei. Pathian ih ṭongkam ah khan. Cucu John bung 2 ah Jesuh Khrih ih mangbangza tuah hmaisa bik cu tidai wine ih canter kha si, sabitti ah. Cumi ah khan Mary in kan Bawipa Jesuh Khrih kha a va sim cu maw, wine a cem, wine a cem, sabitti a cem. Jesuh Khrih in nunau in sim hlah, ka caan a kim hrih lo a ti tikah khan Mary in ziang a ti ti si le, a dungthluntu pawl hnenah a lo simmi ih piang tuah uh a ti cu. A lo simmi piang tuah uh. Cucu zumtu kan nunnak kan ṭulmi a si. Ziang ruah ti si le, Bible hi kan thei kim lo cu, kan zir rero ding dam sungin. Kan theimi thu Bible kha cu Pathian ṭongkam a si ti khan ka parah a sim vekin thleng seh. Bible hi Pathian thu a si ih, thunei a si ruangah a sim vekin ka theih feng dan te, kan pastor le pawl in zirh dan, in theihter dan, Bible ih si a si phot ahcun khami kha amen pek thei kha zumtu ih kan tuah dingmi si. A lo simmi piang kha tuah uh ti kha kan Bawipa Jesuh Khrih ih nu Mary in in cahmi si. Learn in silence a ti a pakhatnak tu ih ka run siarmi ah khan dai tein zir hai seh a ti. Nunau kha maw, biakinn sung kawhhran, Pathian kawhhran ahcun dai tein zir hai seh a ti. Learn in silence. Ask your husbands at home a ti. An theih feng lomi thu a um khal a si, an pasal kha sut seh inn lamah a ti. Pasal pawl cu ruangah kan zuam a ṭul nasa tinak si. Nu le pawl in in sut ding ih ka thei lo. Na thei lo maw si, nangmah sawn in in run sim aw kan ti a si ahcun kha. Curuangah kan mawh lo nu pawl a tampi cu. Ziangahtile kan pasal pawl kha thei sawn ding an si lai ah kanmah sawn ih kan sim ṭul ti vek kha an rat si tikah cun learn in silence timi tla kha caan ah cun a can thei ṭheu lonak a si. Asinan Bible in simmi ah khan learn in silence a si a pakhatnak. A pahnihnak cun Ziang a vun ti si le, nunau ih an zirh ding cu ka awih lo a ti. Leh hnuah thusuhnak ah khami kha tuisan ah a si lai maw? Ṭhenkhat pawl ih an hmuh dan kha netabik ah ka run let ding ih, atu ih a sim vek a Bible ah cun can teach, an zirh thei lo a ti. Cumi cu pastor an ṭuan thei lo ti khan simfengnak ah a rung um. Ziangahtile pastor ih hnaṭuan a qualification kan zoh a si le a tlinnak ah khan a thupi bikmi cu deacons thawn an danglamnak cu zirh thei a si ding ti kha a si cu pastor kha cu. Zirh thei ringring, ready ringring a si ruangah nunau in a zirh lo ding ti kha pastor a si thei lo ding ti kha hinah kan hmuh theimi a si. Cumi a si ahcun chauvinism timi thleidan awknak a si lo le discrimination a si ko lo maw timi kha vung sisehla, nunau in thleidang cuti kha ti a si lo lawlaw. Ziangahtile Pathian ih sersiammi kan si nunau kha different gender, nunau le mipa a si cu Pathian in sersiam. Amen. Nunau mipa in sersiam kha kan lungkim, kan bang aw lo zo. Nunau in mipa bang a tum cia kha a poi zo. A poi sawnmi cu khami cia si. Cule mipa in nunau bang a tum ih nunau vek ih um a duh cia kha kan buai ṭhehnak a rat si sawn. Pathian in sersiam dan vek ih lungkim thei lonak cia kha a poi mi cu sual kha a vung si sawn. Curuah kan thleidang aw lo nunau le mipa timi kha asinain kan hnaṭuan kha cu a dang. Ziangahtile mipa in nau ka pai duh ve thlang aw, ka lo pai sawng ding ti kha sehla pai thei lo cu. Ziang ruangah kan duh thu a si lo, Pathian in sersiam dan si. Cule Pathian a sersiam mi tlunah cun thu a nei cu. Kannih khal kan nauhak lai ah caw ti vek kan tuah ih zuk tla kan suai tla a si le kanmah kan thu thu si cu, hmelse remrem khal in duh le kan suai kei si lo maw, kanmah kan thu thu si. Pathian in sersiam tikah kha kan duh thu ah tampi cu a si lomi khal a um. Asinain zumtu cu kha Pathian duhmi kha duhpi thei kha si. Bawipa, himi cu a har, ka pom thei lo, ka duh thei lo, a har tuk aw. Asinain amen vun ti thei kha zumtu pitling kha a si ti kha a si. Cule pastor ṭuan thei lo vun tiah khan kannih, kan voikhat kan meetingnak ah tla nunau kha kan sawm tum thusim dingah nau a pai cu sawm a rem nawn lo, theih nawn lo. Kan pastor in nau a pai ti cun thla 9 kha si an pai sung kha maw? Khami kha Pathian in sersiam dan a si tikah pom thei lo kan um men thei himi cu kan um tla si thei. Asinain rel duh sawnmi cu Bible ih a simmi kha hmuh dan pahnih a um ka ti zo kha, kanmah le leiram ṭha a tlak dan kha rat sisehla. Curuah SBC pawl, Southern Baptist kha cu Southern le Northern um ih Southern pawl kha cun himi conservative an ti awknak khal Bible ih a simmi kha cu Bible veng kan fehpi ding an ti ṭum ah kawhhran mi tampi nan rak suahsan. Member tampi tla in cun kawhhran tampi tla nan suahsan. Million tel a si zo tikah maw? Asinain tuisun ah Pathian thlaw suah thotho. Ziang ruangah a thu kha an dinpi. Tu ih kan tlawng tla khi a si thotho, Southern Seminary tla khi. Aya, kan president hman khi a ṭuan pek ah nauhak te si. A kiangkap ih kawhhran hman ah khin a tlem lo. Zohman in member ding an duh lo. Conservative, thutak, thutak ti aw maw? An rat ngaih lo zia. Asinan tu ah cun kan tlawng khi leilung tlun pumhuap ih an ra ih USA ah tlawng ṭha lam ah cun a rung si vivo thei maw? Southern Baptist. Ziang tile Pathian in ziang caan khalah, khui hmun khalah, ziang vek tikcu khalah a thu a ṭantu le a thu a nunpitu kha thlaw a suah ringring. A thu si Pathian mal a sawmmi. Pathian thu a thei ih a thluntu pawl cu mi lungawi le mi thluasuak an si, a ti. Kan Bawipa Jesuh in thu a zirh lai ah khan a lo hringtu le na fawhmi hnawi a neitu cu ziangtluk vanṭha a si, a ti tikah kan Bawipa Jesuh in ka thu a ngai ih a thluntu pawl hi mi lungawi le mi thluasuak an si ti kha a run sim sawn ih, asinan nunau pawl tu ah ciah hin rat ngai uhla, nu le pawl, you can teach other women. Zirh thei lo bepbep a si lo, an zirh theinak a run sim lala. An zirh theinak cu Titus bung 2 cang 3 in cang 5nak ah khan himi cu a poimawh tuk kawhhran ah ka ti. Ziang an zirh thei ti a si le, nunau dang pawl kha an zirh thei, anmah rinum te ih Pathian thu ih ke a karmi pawl khan nauta deuh nunau a si lo le midang nunau khan zirh thei a ti Bible in. Tuizan tla ih nubu ve a si cun caan dang tla in an hmang thei maw nubu pawl kha? Tahṭhimnak Women Night ti vek, Women's Night ti vek, Women's Bible Study ti vek khan thlakhat voikhat tal maw kan nei thei a si ahcun tui kan tlawng ah tla khin Koinonia an ti ih Women's Fellowship an nei. Cumi zan cu nunau lawng kha a si ih nunau thu kha ziangkim kha ralṭha takin an sim awk thei. Maw? Ziang hrangah an zirh ding a ti ti le mifim var si dingin a pakhatnak ah, a pahnihnak ah pasal fate duhdawt dingin mah ih an rak duhdawt zo ruangah pasal fate enkawl dan ti vek khan kan nunau kan fala ti vek tla hi zirh an ṭul tuk ding cu maw? Pasal an neih tikah buai ciamco lo dingin. Khavek kha nu pawl in experience thawn nan sim tikah cun a dang so kho. Nunau le nunau nan sim awk tikah cun maw? Kannih a si lo le kan sia pawl cu kan sia pawl tahṭhimnak ah nunau cu nunau thu kan thei bik cu maw kanmah kan thu cu. Kannih kan theihmi cu Bible a simmi ti vek in hna ih kan theih sawngmi kha nannih cu nanmah rori in nan theih tikah khami kha pasal fate duhdawt si, nundan mawi a ti lala, nundan mawi umdan, thianghlim dingin innsang tungtimtu si ding khan an zirh thei. Cun miṭha si dingah ti, cun pasal thu awitu si dingah khan. Pasal thu awi kan sim ih, a netabik a pathumnak ih binak ah cun submit to the authority of Bible ṭheh ah khan your husband a ti lala. Pasal parih tlukluhnak thuneihnak ah. Cucu Pathian ih in sersiam san a si. Mipa tlun ih thu a neih ding khal ka awih lo a ti tikah, ka awih lo a ti tikah Paul si an ti men ṭhenkhat cun. Asinan Paul in a simmi cu, tu ih ka lo simmi nan lakah lung lo nan um pang a si le, tu ih thu ka lo sim hi Bawipa ih thupek a si ti kha Korin cakuat ah khan a run sim sal nunau thu thotho ah. Ziang ruangah nunau in pasal pa thuneihnak hnuai ah tlulut ding ti a si le, her head is man. A lu cu mipa si a ti cu. Khrih lu cu Pathian, nunau ih lu cu mipa a ti tikah Bible kan zoh khal a si le Pathian in mipa le nunau a hman dan kha a dang ti kha a phunphun in kan hmu ding. Sarah thu a run sim hi tawk ah hin tahṭhimnak ah Sarah in Abraham kha my Lord tiin a ko a ti. Hi tawk lamah ka ko lo nasa ding nan ti a bang e, fala pawl. Ka ko lo nasa ding e. My Lord, ka Bawipa, a siang capital, lower case in maw? Kan Bawipa Jesuh si lo, ka Bawipa, ziangahtile na thuneihnak ka tlulut tinak si. A siang khavek hi kan ko cio, kannih cu kan ko dan tla hi ka rel lo ding. Ka nu hman in a ko ṭheu hau ko. A hmin lo pipi in. Pa, nu le in pa le an ko, kan rak mang nasa si ding a hi. Mang zet, mang zet. Kha, my Lord a ti cu Sarah cun Abraham kha. Ka rualpi pawl khi ka capo, kei ka nupi khal my Lord in ti ṭul ka ti, na tong lo nasa ding in ti. Nupi na tong lo ding, tulai cu vek a um nawn lo an ti. My Lord tiah Sarah cun a ko. Sarah kha a ti ti khan a um men cu Abraham in maw? Tu cu ka unau nu tiin ka lo ti ding ih, an lo suh le ka unau nu na, a unau nu ka si na rat ti ding ti khal le a ti vek te rat um. Khami kha ziah ti le pasal kan neih tikah an thuhnuai kan tluk luh tikah pasal bawmtu ti khal kha khami ci a si cu. Adam kha Pathian a sersiam hmai ih tuah ding kha Adam kha a sim. Cule a bawmtu dingah Evi kha a pek ih Adam ih tuahmi ziangkim ih bawmtu dingah. Cumi cu thufim khalah kan pasal kan bawm thei dan kha tampi a phunphun kha a ngan ding. Cule nunau ih hruai kha cu hinah khan a hruaitu si lam kha a si lo timi kha Isaiah 3:12nak ah khan a run sim ih, himi cu malte a har tla kan ti men thei nain, Pathian in hruaitu si hna hi mipa pekmi si. Asinain Bible ah ziangah nunau in an hruai ti si le, khimi Deborah in a hruai tla kha maw, army Israel ralkap pawl amah in a hruai ih a do tla kha hmaisa cun mipa kha a si Pathian thu a pek. Khai a hnaṭuan hna kha a cohlang lo tikah cun nunau ih a tuah ṭul thlang. Kan innsungsang khalah in hruaitu dingah mipa kha a si ko Pathian in a pekmi le a ruatmi cu. Asinain mipa in a tuah paih lo le a tlin lo le a tuah thei lo a si ahcun nunau kha an step up a ṭul thlang. Anmah ih an tuah a ṭul thlang ta a si. Cumi ciah cun mipa kha an thupi ngaingai lala. Curuangah John Piper, pastor lar zenzia ti, nunau in mipa tlun ih thuneih a tum tikah mipa sinak le nunau sinak a siatsuah, compromise, a hrisel lomi a suahter maw, kawhhran ah le innsungsang ah. Awle, thusuhnak malte ka vun let ding ih cun kan caan ka cemter ding. A pakhatnak ah cun, "Are we not all one in Christ?" Galati bung 2 cang 28nak ah, Khrih ah kan bangrep aw thluh si, mipa nunau a um nawn lo ti te kha maw? Galati bung 3 cang 28 an rel ṭheu. Curuangah nunau tla in pastor kan ṭuan thei, mi piangthar kan si, zumtu kan si. Kan zirh thei, mipa thawn kan bangrep. Khami ih a simmi cu kan zoh ṭha ngaingai si le rundamnak ah a si. Rundamnak ah cun mipa nunau um lo, sal ziang Israel ti ve le Gentile ti ve a um nawn lo. Jesuh Khrih kan cohlan dan hi a bang a si. Misual Jesuh Khrih ṭul hlir kan si, nunau khal mipa khal. Cun kan cohlan dan kha kanmah tuah ṭuannak si lo ih Jesuh Khrih in cross ah ka sual in phurhsak, ka hrangah a thi phum in a thosal. Cucu zumnak rori in ka cohlang. Cumi cu nunau khal in an cohlan tikah an piangthar, mipa khal in a cohlan tikah a piangthar. Khami a sim duhnak sawn si. Cang 15nak te kha ka vun let ding ih hinah ziang a ti ti si le, mitu ka run siarmi, sikhalsehla anih cu nau hrinnak in rundam a si ding ti kha ziang si a si. Mari a relnak a si ding an ti pakhat leh dan ah cun maw, Mari in kan Bawipa Jesuh Khrih a hrin ih, amah ih a hrinmi mah Jesuh Khrih kha mi hmuahhmuah rundamtu ih a cannak, a nau hrinnak ihsi rundam, mi hmuahhmuah ih conak kha a simnak a si ding ti kha pakhat ih leh dan cu a si. Evi ih hrinnak ihsin kan zaten kan sual. Mari ih kan Bawipa Jesuh Khrih a hrinnak ihsin rundamnak co theinak kha a simnak a si an ti. Asinain a vun pehmi cu ziang ti ti le, rinnak le duhdawtnak le thianghlimnak ah felfai tein an um peh vivo a si ahcun timi a vun simsal tikah, kan Bawipa Jesuh Khrih nu Mari a simnak cu a si lo ding, special calling a simnak sawn a si ding ti kha a si. Nunau pawl Pathian in hlu zetin a kohmi le a sersiammi nan si. Ziangahtile naupai thei tla nunau nanmah lawng nan si cu. Khami birth le raising up of child timi kha nunau pawl in nanmah lawng nan tuah theimi si tikah Pathian in a hleice zetin nunau hi a sersiam ih a ruatmi, a kohmi a sinak a sim duh sawn san a si ti kha an hmuhmi si. Cumi cu kei khan ka pompi. Hinah zan khat maw thlacamnak te thawn kan run nei hai mino tete. Cumi ah Julie in nu in in telpi thotho ka rel mai ding. Thuthup tla si lo. A simmi cu ziang si tile, ka fale hi hnacawl in kan pa in in colhter ih ka fale hi keimah in ka kilkhawi ih an nauhak lai ah ka sir aw lo a ti. Tu cu hnaṭuan tla in sen zo a ti ih hna tla ṭuan si ding ih ka sir aw lo a ti a ṭongmi cu. Mi tampi in fate an nei ih an fate tla an kilkhawi duh lo, midang an kilkhawiter daih. Cumi cu leh hnu an sir awk ṭheu mi tampi sawn a si ding ih. Cumi kha Pathian ih in kawh tikah fa kan neih lawng si lo ih a kilkhawi hna in pek telmi, cumi kan tlamtlentermi kha tu ih cang 15nak ih a sim duh sawnmi a si ko ding ti kha a si. Khami kha nunau lawng an tuah theimi a si tiah Pathian in sunglawi hlu zet ih nunau a sersiammi a si. Is this based on the culture of that time or not? Anmah culture Paul ih san lai si, tu lai ah hi vek kan thlun a ṭul nawn lo ti kha a si thei. Mi tampi cun kha kha an pommi taktak a si. Asinain reason a pekmi te kha zoh uhla. Nunau cu zirhtu a si lo, mipa tlun thuneih khal ka siang lo a timi ah khan ziang si a sim. Tu lai kan san ruangah a ti lo Paul in. Sersiamnak ah Eden dum ah a si a kir sal. Adam siam hmaisan a si, cuih hnuah nunau, Adam sual ah a tlu lo nunau sawn a tluk ruangah zirhtu an si ding kha sian a si lo. Cui zirh timi kha pastor cu zirhtu a si ding ti kha maw? Tu i ka rel zo vek khan an san lai lawng i thlun ding si loin sersiamnak i a va kir sal tikah Pathian in sersiam dan hrimhrim himi hi a si ti kha kan sim leh sal thei. An netabik sangtu thulehnak tein ka cemter in ka ti zo vek khan netabik sangtu ah, how about the prophecy? Nunau in thu an sim si, Bible ah tampi kan hmu si. Thu an phuang si. Zawlnei maw, prophet tampi kan hmu. Kha pawl te thusim le thuzirh, prophet vek i thusim, thupuannak le prophecy le teaching a bang awk lo. Prophecy cu Thlarau Thianghlim i an vun co caan ah Pathian a simter i khami Pathian i simtermi kha a si. Khami cu a cem zo ti kha maw? Prophecy a um nawn lo, Bible a kim zo. Tu hla cun pipu hmangin a phunphun in Pathian thu a phuan, ni neta a Fapa Jesuh Khrih hmangin. Cule canon khar a si zo, Bible bu 66 kan nei zo. Prophecy kha cu nunau in an rat tuah ko, a hmaan. Asinain teaching kha cu hi phuancia zirh a si tikah, cule teaching hin thuneihnak a kengtel si. Kan pastor pawl tla thu in zirh i thuneihnak khan kengtel. Thuzirhnak ah kan saya tla khi power an nei cu maw? Khan in zirhtu saya. Netabik thulehnak ah, if we don't accept the different gender or role, why not accept thil dang tla? Himi cu ka pom thei lo kan ti a si le, hitihin thil a um thei, u le nau pawl. Nunau thu in zirhmi ah ka pom thei lo kan ti a si le, a um theimi cu Pathian i in sersiammi nunau a si lo le mipa ah ka lungkim lo kan ti a si le, tahṭhimnak thil dang khal a va suak thei vivo maw hi ai ṭih nungnung. Tahṭhimnak ah kan theihmi cu kan kawhhran tla in kan pommi a si lo i LGBTQ kha kan rel leuhleuh mei ding i tu lai ah tla lar zetmi a si tikah LGBTQ tla Bible in a dik lo, a hmaan lo timi kan kawhhran tla in kan fehpi i tahṭhimnak Pathian i in sersiam dan le in tuahtermi ah ka lungkim lo hi ai tam deuh ka phu ko, ka tuah thei ve si lawm ti zong i ṭan kan la pang a si le Pathian thu kalh zong i kan la pang a si le thil dang kha Pathian thu kalhnak ding kha va um vivo thei ruangah ṭih kha a nung zetmi a si timi kha tuizan ah kan sim awk theimi siseh la, kuat khat Timote bung 2 cang 9 ihsin cang 11 ah cun sunglam mawinak lenglam si loin a pahnih kan nei kop a si le lenglam mawinak tla hi Pathian i gift a si. San duh deuh tla sang cia i ṭhenkhat cu an suak. Cule mawi duh deuh tla ṭhenkhat cu mawi cia i suak. Pathian sersiam dan hrimhrim kha si, a gift a si. A siang khami cu a cuai in a cem thei. Sunglam mawinak tel lo cun. Khami kan nei lo khal si, sunglam mawinak kan nei cun Pathian mithmuh a hlu zetmi a si a ti. A pakhatnak, hnaṭuan ṭha le ṭongkam ṭha ziangkim kha kop aw ding a si. Netabik kan sim awkmi ah kha cun thu awihnak, Pathian thu awihnak, pasal thu awihnak hi pek awk luh kha. Cun nunau pawl nan zirh thei lo kan ti tik khalah nunau dang le midang nan zirh theinak ka relmi te kha in hngilhsak siang hram hlah uh. Khami cu a thupi tuk kan nau le pawl nunau a hleice in pasal enkawl dan, fate enkawl dan kha vek kha nan zirh thei tukmi kha si tikah zaangfah ten in zirhsak hram uh, tlangval dinhmun in ka lo sawm hai. A thu kan simmi kan zate hrangah Pathian thluasuah in peksak hram seh.